Saluton al ĉiuj, jen Evildea, via dio, kaj hodiaŭ nokte mi volas rakonti al vi pri kiel mi havas fetiĉon por azianinoj. Kaj jes, tio estas stranga maniero por komenci videoblogon, sed mi volas komenci ĉi tiun videoblogon, ĉar mi pensas, ke ĝi estas interesa temo, kaj eble ĝi plaĉas al vi. Mi ne scias, eble vi havas fetiĉon por azianinoj. Ĉu vi havas fetiĉon por azianinoj? Eble vi havas fetiĉon por aliajn specojn de virinoj, viroj, hundoj. Mi flanken iris, do mi volas rekomenci. Do, kiam mi havas 12 jarojn, mi estas en la gimnazio, kaj mi partoprenis en klaso por studi la japanan dum 4 jaroj, kaj mi nur estis en tiu klaso, ne pro la lingvo mem. Fakte, studado de lingvoj tiutempe tute ne plaĉis al mi. Mi estis en la klaso pro tio, ke la tuta klaso estis plena nur de virinoj aŭ knabinoj aŭ inoj, sed la tuta klaso estas inoj, kaj mi estis la sola viro en tiu klaso. Do mi esperis dum tiuj 4 jaroj, ke mi povas iel akiri koramikinon, kaj fakte post 4 jaroj de studado de la japana lingvo mi ne povis akiri koramikinon. Ĉio fiaskis, do mi pasigis 4 jarojn tute sencele. Ne, mi havas celon, sed sen gajne, mi supozas. Sed jes, do mi pasigis 4 jarojn, mi studis la japanan, mi povis iomete paroli ĝin tiutempe, sed nuntempe mi nur povas kalkuli ĝis 10 aŭ eble 20. Eble pli. Sed jes, mi studis ĝin, kaj nur unu memorinda okazo fakte okazis, kaj tio estas la fakto, ke je la fino de la lasta jaro de mia studado tie, ili decidis, ke ili volas flugigi la tutan klason al Japanio, kaj kompreneble tiu sperto tiutempe estis mojosa. Mi ŝatis la ideon, do mi iris al miaj gepatroj kaj mi diris: "Ĉu vi povas pagi por la bileto por ke mi povas flugu al Japanio?" Kaj ili diris: "Oh, fek. Kiom longe vi estos fora?" Kaj mi diris: "Du semajnojn, mi pensas." Kaj ili diris: "Bone, mi pagos." Do ili flugigis min al Japanio kun mia klaso. Kaj strange, kiam ni estis tie, mi memoris, ke mi estas blankulo en Japanio. Kaj ne estis tiel strange tiutempe, ĉar estis multe da blankuloj. Ne tiom multe, fakte. Estis sufiĉe multe laŭ memore. Kaj mi memoris, ke pro tio, ke mi estis en klaso kiu estas tute plena de virinoj, kaj mi estas la sola viro, ili ne volis dividi nian klason, ĉar mi memoris, ke post kelkaj tagoj ili decidis sendi nin dum du tagoj al lernejo, ĉar ili volas, ke ni spiritu la lokan spiriton aŭ lokajn okazojn, mi supozas, kun aliaj infanoj preskaŭ samaĝaj, sed ili estas japanoj, kiuj studas la anglan, kaj ni estas aŭstralianoj, kiuj studas la japanan. Do ili decidis sendi nin al lernejo, sed strange, mi ne scias kial, eble ne ekzistas en Japanio, sed kiam mi estis tie, ili ne povas sendi nin al normala lernejo, ili devas sendi nin al lernejo nur por knabinoj, sed mi estas la sola knabo en la klaso, kaj ili ne simple povas sendi min sole al alia lernejo. Do ili decidis sendi min al la lernejo por knabinoj, kaj mi memoris, dum 2 tagoj mi estis en ĉi tiu lernejo, kiu estis plena de knabinoj, kaj ili estis ĉie, kaj ĉiuj el ili vidis min kaj diris: saluton" en la angla, kompreneble, "saluton, mi nomiĝas", kaj la tutan tempon mi memoris, ke estis knabinoj ĉie ĉirkaŭ mi, kaj ili volas praktiki sian anglan, kaj kompreneble mi tute ne volas ekzerci min pri la japana. Mi simple ĝuis la spiriton, ke estis tiom multe da knabinoj, kiuj volas paroli al mi, kaj mi pensas, ke pro tio poste ekestis en mi deziro kaj amo por aŭ fetiĉo por azianinoj. Kaj kiam mi revenis al Aŭstralio, mi pli vigle studis la japanan, ĉar mi pensas: mi trovis manieron, mi simple devas venki tiun stultan lingvon, kaj poste mi povas akiri koramikinon al Japanio. Kaj kompreneble tio neniam okazis. Post la gimnazio ni iris al la armeo, kaj mi estis tie, kaj mi iom post iome perdis ĉion, kion mi povas memori pri la japana. Kaj post tio mi renkontiĝis kun mia edzino, kiu estas ĉinino.
kaj tio estas feka, ĉar la ĉinoj kaj la japanoj ne estas tiom bonaj amikoj. Do kaj mi ne povas uzi la japanan por paroli al ŝi, do mi devas rekomenci miajn studojn kaj nun mi studas la ĉinan. Sed mi nun akiras edzinon, do mi ne plu devas serĉi koramikinon. Al eble. Sed nun, mi supozas ke mi ne vere havas demandon por vi, eble vi havas fetiĉon kaj vi deziras diskonigi ĝin kun Evildea, eble? Eble? Jes? Ne? Ah, fek. Do, jen ĉio, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trafos vin, kaj mi atakos vin per miaj piedfingroj. Kaj se vi ŝatis la enhavon de mia kanalo, kaj vi volas helpi min kreskigi ĝin estontecen, vi povas per nur eta donaco ĉe mia Patreon paĝo. Necesas nur $1 monate por vere helpi min. Do, dankon, kaj jen miaj subtenantoj.